No, regarding sa deworming programs, iti DepEd, ito Division of Lawag City, ket base iti schedule, dagiti medical officers tayo, when iti health division unit tayo, ket an preparation pa lang po tayo, sir, ma'am, kasi ag-start tayo pa lang iti July 29, 2026. So, han pa nga nag-start tayo actual nga deworming, no di ket iti initial preparation pa lang iti obraen dagiti division health office tayo, sir. Okay. Yung itimes nga school year, mamamin ano nga daras nga gibunong kay ti deworming pills, ma'am. Basement lang, sir, iti DOH Administrative Order iti 2006 to 0028 na i-mandato ito'y nga at least twice a year or twice a year ang mai-conduct iti deworming program kadagiti school learners tayo. Isu kastamot iti upobrayan ti division office ket based dito nga mandate ket adan ti schedule na iti January ken July. Pangalalaan tayo, ma'am, mismo nga agas nga ibunong tayo, ma'am. Detoy Agas, wenno dagiti deworming nga tablet, ket aga po mismo iti Department of Health. Kasi detoy nga programa, ket isuda iti akin program nga talaga. Isuda iti proponent detoy nga deworming program, sir. Okay. Ma'am, so far data gundaway, ma'am, kat kadagiti naglabas nga panakaisayang kat awam nakita tayo nga problema, ma'am, dito lawag, ma'am. Based ti panaki yung kumet iti medical office tayo, sir, ket awan met tinagbalin nga problema kaasi ni Apo Dios regarding iti panagi paayda iti deworming program kadagiti pagadalan iti Lawag City. Okay, ma'am. Ma'am, kadatoy umay nga datoy panakaisayang kat ti panagdeworm kadagiti estudyante. Kumbaga mandatoryo kad detoy wenno adda ti umunang panagkid daw tayo ti permiso manipod kadagiti naganak mo palubusan daw wenno saan dagiti anak da, ma'am. The Department of Education Circuit amin nga activities when amin nga TED nga programa when services kadagiti ubing tayo ket kasapulan na talaga ti parents consent. Isu nga dagiti medical officers tayo, wenno nurses tayo, ket talaga nga very strict da apo, iso da nga mismo't mangkita, no talaga mit laing nga ada iti parents consent, napirmaan, dagiti naganak, ken no dagiti naganak na damit question da, mabalin damit latta nga mapan ka dagiti medical officers tayo, kada nurses, before da nga agpirma, no ada dagiti kasla doubt da, wenno kayat tapay nga damagen. So kumbaga hangaing kapilitan natin. Haan met, sir, kasi adami jay guidelines nga masapul nga talaga iti parents consent. Okay. Ma'am, dati mismo nga agas, kikitain ti biyang ti Department of Education no dati date of expiration naman, matag masigurado sakbay nga ma-intake dagiti ubing. To Division of Lawag, get mismo nga ti medical officers tayo wenno nurses iti mangkita iti expiration date. Ken base kanyada circuit, talaga nga makita mo ti expiration date na kasi talaga nga boldly nga nakaikabil ijay packaging DJ nga tableta nga mausar nga anat expiration date na, sir. Isu nga makita da nga nalaing, sir. Okay. Ken no kalpasan da nga matumar dagiti, ma'am, adda kaditi pa ng monitor tayo latta iti kasi saad dagiti ubing nga nagtumar, ma'am. Adda lata, sir, kasi continuous lata iti reporting da dagito nga eskwelaan kasi kadagiti eskwela, sir, adami dagiti ada nurses na adamot dagiti naka-designate nga iso da iti kasla tugaw nga kasla medical designate wenno nurse designate iti eskwelaan adda dagiti normal nga monthly wenno depende DJ ited ni medical officer, sir, nga fill upan da regarding the conditions dagiti ubing nga na the worm wenno deti nataming man iti clinic da, sir. Kasunod kabayagan ng nag-DepEd dati ng programa. Base iti naibagada, sir, ket di 2015. Although 2006 ket dito nga nag-start dito talaga nga large scale, sir. Dito talaga nga mandatory nga amin nga school learners ket talaga nga ag-take iti maki-participate with parents consent iti deworming program. Before 2006 kami, sir, ket base iti bagada selected areas laeng iti ikan iti deworming programs ngem iti DOH by 2006 ket talaga nga in porsigidan ti large scale ket iti ko iti partnership iti DepEd since 2015 talaga na strengthen iti partnership iti DOH ken iti DepEd, sir. So dati
patuloy yan sir nga agtultuloy lata dito the warming programs ket nainaganan dito idi nga Oplan Goodbye Bulate. Isut nag-startan nan idi sir nga talaga nga nag large scale ken talaga na strengthen ti partnership iti DOH ken ti DepEd nga mangisayang kat dito nga the warming program. Ma'am, ano ti importance na? Ano pinaka-purpose namin ti Department of Education apay nga agtultuloy yung isa-isayang kaptay dito yung program? Bale sir iti muna of course ket iti tapno makita tayo when ma-maintain tayo iti health, nutrition and well-being iti learners. Syempre sir, dagiti ket parasitic nga banban nga living things nga da iti maysa nga iti uneg tayo when uneg ti ubing ket amutay nga makapektar iti health condition iti panagdakkel ti ubing ti everyday nga ubraen ti ubing ket syempre nuhaan nga healthy ti ubing kanayon nga agsaksakit wenno madi iti rikrik na nagabo kadagito nga banbanag ket maapektaran met sir iti everyday nga panagbasa na ket amutay met nga no wealth tayo iti panagadal ngem iti met agbalin nga usaren tayo tapno makaadal tayo ket dapat ket in good health met iti maysa nga learners sir. Okay. Ngam iti no maisayang kadati ma'am makaanay met medyo supply ma'am iti tableta tayo. So far awamet tinaibaga iti health office tayo nga kurang ngem no every year met ket awan met tay akas na nagbalin nga kurang na sir kasi ambaan damit no ana iti number target of students tayo iti every school year. Ma'am, iti kalabas iti Cavite ada amin natin na tayo nga grade 4 student kalpasan nga nagpurga isuna ket based kadagiti information di ba mo radyo lawag apa mga nadamag dagiti kakailian tayo dito aglalo dito lawag ada dagiti nag-back out ko na nakayat nga pakipagpasutanan iti the warming program iti DepEd dagiti anak ada kastuyan nga di manon nga report kada kayo ma'am. When sir naamonte nga rodeta nga news regarding na pasamak ti Cavite ket naka medyo very sad din iti buong Pilipinas kadeta nga pasamak. No regarding iti Division Office of Lawag kadeta nga nadamag di sir wenno naipakaammo kanyayo as of our recording po today ken ti pinakisarsalita mi ti Medical Health Office iti Calman awan met pay iti naited nga information wenno feedback nga kasta iti opisina ti Division Office. Although hanmet pa nga nag-start iti tayo sir iti deworming tayo. So awan met pay ket di sir iti dimdimalon iti opisina wenno ti opisina at medical office. Okay. Ma'am, lastly, mensahe tayo karagiti naganda, lalo iti panipasigurado ti DepEd lawag nga amin nga ipaay tayo nga agas uno benepisyo karagiti estudyante ket para iti pagsayaan. Ipakpakaamo lang po ni Ma'am SDS Joan Corpus kadagiti parents nga dayto nga programa ket na ipaay para kadagiti ubing tayo. Ngem no ano adaman dagiti dudua tayo mabalin tayo met nga ikonsulta iti division office wenno kadagiti medical officers tayo. Kasi anaman nga programa ti DOH ken DepEd ket talaga nga may pangpangruna para kadagiti ubing. Ngem syempre masapul met nga sumurot tayo iti pagalagadan no agpartik dagiti ubing tayo kasi sir dapat no agpartik kan sa etiquette masapul nga nakapangan dia ubing. Ken ibaga tayo no ana nga talaga sitwasyon dia ubing kadijay mang check up nga doktor wenno nurse tapno kastaket ammo met DJ medical practitioner wenno nurses iti i-recommend na kadijay ubing tayo. Ta damot dagiti baka no nasakit bagbagina wenno anak ket ibagatay latta tapno iti medical officer tayo ken nurse ibaga na met no anak nasaya at nga humay-an tayo kadagiti ubing ngem ialalukuyan mi amin kadagiti parents nga as much as possible ket maki-cooperate tayo dito nga program ngem adala ta kanyayo met apo no ana iti amuyo nga pagsayaatan dagiti naganak tayo.